upufai o le whaatuatua i le atua sa mo o tasi, sunga la auri le o tea polata i vao forces met. O le itu malo va o fonuti, o nei sa ili ilinga ini tausanga o se paya inga le pale mene na tofi aiso na sui faipure le kapeneta. Wa mauai o le tausanga ya feiva se lau fitu ono, na ngata mai ai le filifilia o se faipure o le itu malo. O le fionga lea ia urualo fai ngā tala mai vao niko, a o tula iai o se tasi o minsta o le kapeneta, a le tō whātu bola efi sa a vea ma pale bia. A fuatu iai le umi e le ito e pale se tofi faipule o le itu malo i to finga minsta, ua fast frui va tausanga. O le to e filifilia o minsta e to wha mo le kapeneta le tamaita i pale mia. Le fionga fia mena o mi mata afa ua pale ai le tofi faipule o va au fonti, le tō wha ia mau si osi pue mai, i le tofi minsta o mtanga ruenga o visota inga ma wha mtalanga teknolosi. O se fina ngalo le minsta ina ua mai ala wha tautonga i le solulu. I inga matwhai le kua, pongo le wha moe fuor ngi yaso. Ka koe leo koe pō se lilo le, sila mai mua mai fwoi al ka kua kungu yonga ku maurunga, se yo lava i ngai ka kua whangau. O le kanga fia ma nganga whaafikai, pongo leo wa a vea lo maku whakawa. Mau ka pā fwoi al fionga ka mai kai pāni mia. Me se fwoi o le kapeneta. Ia lo maku whakawa e whai ma sui whaau au. E kaua vea ia le akoanga o le kapeneta. E kusai fwoi o ala ma ngā whiau. Mo le lawa wa whamangingo fwoi ngisi le maku kumaloa me se lawa yung kupu mo ngai. Lea le whai ngā malo lawa le fast it whako kue le kuosa mo kasi. Le lava sa aufi mai ai le sui o le waafonki. Le lama i kumawai. Naku foi ia oa foi ngi ulanga i peonga iai ia le ngofai o le vang whau whai. Ke iai ia le ngaku maurunga o le kumalo whangaloa i sau malama. O ngā koa maalia leo mea uma. Hau kulanga lava ia i le whainga malo e moli whawhikai le whionga kumiki pānia. Ia o ngā wā whea so mako whakawa. Ia whaua ingiso ko whinga wha mingiska. Ia lewa o ko sira fia kulanga wa iai. Ia ai o le nganga ngā. Whainga malola wa ia ka ko koila i le kuasa mo kasi. Ia lea lama i kau ave ia ka ko whainga malo. I le kaimiringei na la foi lea. Ia lewa a mai kon whai. Ia ai ngarua me se foi le kumaro whangaloa. Ia ko mau pea i le whainga malo. Pro kulai mengei ole fa inga malo al fa ko koile ko sa mo kas e pe se kala kulea Se so fi so monatu e te pale le tofi minsta. La fionga e ile iai se mangaku e ya fia ma ko ngak. E se foi le nga so longo fi au sa kan fai manga lue me ei kulanga i kofi fa minska. E pe kai ole kulai mai ole fa mo pe foi nga sina fia. Ya ngai mangolai kina va fale va va fai no kole kulangale lewa ka ese ko fai mai kai pan me o fa ngai lo ma ko fa ka va Le fionga le minsta mtanga ruenga o so tainga ma wha mtalanga teknolosi le tō wha mau si osi pue mai. O le tu malo a le pata i tu pa i lalo, na avero latu sui fai pule sa iai le tau sanga ya fiva se lau vadu lima, le fionga tafua kalolo tafua ma minsta o le kapeneta. Mai le nā taimi o mai le paya inga taruai a le pāle mene, e le ipale sona sui fai pule i tofi minsta o le kapeneta. O le savaria i neila o le whāta usanga o le paya inga lona sfurufitu, a le pāle mene ua toe filifidi ai sona fai pule i e tofinga, e pe ona pale atu i ai le fionga fale o māvaenga titi mai a tafua, ua vea me minsta o mtanga aluenga o ala manuia pi sinisi ma leipa. O lona tua a tamā le fionga tafua kalolo, sa vea me minsta o le kapeneta, i le tausanga ea fiv se lau valu lima. Ma o le fase furu le nei o tausanga fato ato e pale le tofi o lea i tu malo i se tofi minsta. E le ea se whamtalanga na whawhoi ar vinga i le tua, nena warawina. Ia le ngata nao le whamaloma whaftai fwoi. Ni to whinga e. Ia whaise tau tua i so tātou malo. O le to whinga e mai le tua. Ia, le o le. Le fia ngama whaftai. Nei so manatu e a fia le tu malo, ia mlau fio ma fwoi
Mr. Lene Pai. Ia, o tofinga malawinga whapeni. E nā o le parimia na te tofia. E se o pawani mea o le whaftai. E ua whia foi nei tu malo e tu saolo. Nei walawina o le whaftai na malinga whafoi le tua. Mo sa wanoa nei tu malo. O whasirewa nei o nei tu malo nei tofinga o minsta. E whaftai le whionga tamai tai parimia. Ua tawane le whingalo o whia foi le ono vai vai. Ma whatawa. Ale tautua e alai. Tofinga malwalawina. Le fionga whale o māwaenga titi mai a tafua, Minstown tanga aluenga o ala manuia pisi nisi ma leipa. I le tu malova i singano no meletasi, sa se eiro la tau tofi whaipule o le paia inga lona sifuru ono o le pāle mene, i le tofi Minstown whaatoanga ma whainga whaiva. Ai o leo to e tusi au i eile whainga malo o iei nei, i lo la tau sui whaipule le fionga ni uava eti malolo, na te tau ave le tofi Minstown tanga aluenga lava o whaatoanga, ma whainga whaiva. Taimi whapene i o le nganga al whaftai. Ia a o le whatau waa ia. Ia, wha atua toa e le atua. Wa fui ngā luenga o fau mai. Ia, na le atua na te wha atua toa ina le vai vai ma le whatau waa. Ia tau tua ai le atunu. Ia, sa mātou tala le nei tai ao. Ia, la se usi sile iai. I le ngase upu whai fo i oro api ai, lau tau pati whau whai. Ia, salo le ale mauatu se langona le nei taimi. Salo se taimi ia na o atu lea la se whaamtalanga. Ia tu sai fo i ole, pei ona whaafisili lau sunga fo i le. Tu se tala il nei tai ao. Ia sau wa aibu mao e ono toe masuinga mali. O le anganga maua lunga le na. E le ese fo i la pito, ese le nei pito, il taimi. Tu e tu whaatasi. O i le olvi inga i le atua. Le fionga ni wava eti malolo, o i o le Minstown whaatoanga ma whainga whaiva. O le tu malo palauri tolu leo lo tu lai mai ele tō whālanga aia ti ai tu au tu funga. Wa fitu is fulu tau sanga lona soifua. Ma ua avea nei ma Minstown tanga luenga o tinam tamai tai, a tina e o fioanga maanga fiso tai. O le tau sanga luafe ma le tasi, na ngata ai o na filifilia se tofi o le tu malo i tofinga Minstown le kāpeneta, le asa tula iai le fionga le tu wala tone tu wanga. Wa lua sfufata usanga ai o lea fato ato e urufali le kāpeneta se sui whaipule o palauri tolu. Sa e mafafuwina e te ofi kāpeneta le te? O kanga waia e wang o mai anga ngafi o kele i mapufo. E whake ia o mele ko fiai o le wala awala o iaku palmea. O ki saungi o le so e whakabuaia o e vemiska. Kele i mapufo. Sa ngofua uia kui muri panga. Ka po ia le fas ia mau popo le fas ku mau le fia ma le filem pe kai mo usau e kari wala au le bali Ia sau tala i le lai tu fo iwa vai ruaina o lau tau pati. o le laiku ele o esi ma ko kele o esi ma ko kele u vesi fo o le nganga mongi le ia mau popo le fas na salo o vai fo la koi tu fa kasi el fast ia ku mau fast ia pe o kala lea ko nga vai Sau tala le tu malo wala sa no tapa. pa kai no ku malo wala ku wa mga ia malo ia nge yaso mo fa ko ko no au se me sa le ma fo fo ai ese fo wala au le ku mo fa ai no ku malo ko ko o le so ku malo se coffee means ia vi ia le Le tō whālanga aia ti ai tu au tu funga o le Minstown tinam tamai tai ia tina e o fioanga maanga fiso tai. O le soruro le vaso nei na whātou tō ai Minstown tō whāfou o le kāpeneta ina ua whaamuta le pāle mia to finga Minstown whaipule o i tū malo pālota o whalea lidi mua mua, palauli lua, palauli mua mua manga ngai fo maunga tonu. O Minstown fou o mai a whātou tō e tō lua mai tū malo i upolu, to lua mai tu maloi savai. O whaipule ua whaamuta o lātou to finga Minstown e tolu mai savai ai to tasi mai upolu. A o ta pena sui mamalo i tu malolo se e nei tofi whaipule o le paia inga lona sifuru fitu o le pāle mene, i lana urua i fono o le tausanga foule nei, e peo na whaatu langa mole aso lua le vai aso a saure aso lua su tasi o Januari. Walau manu ia inisi o li poti le nei vai aso, le ono iai o se tāpenanga le tamaita i pāle mia,
e wheiloa i atuai le te tai o li tuangai le fuafuanga, e soa lau pule le vao le fonga vaa wa fia i nei le loto i fale, o le vaenga wha upu whai o le wha tuatua i le atua Samoa ua tasi, leo lo tu i le foe o le pule o le malo. O wha iloa i le pā le mia, le fionga fia mena o mi mata awha i le wheiloa inga matu stala, o lo iai le awa noa e wheiloa iai le sunga tui la epa lupe sori aisa i lele maria le ngaoi, ai ua wha iloa fo i le tai o le itua ngai tu stala, na whelo na ofisa mo sona finangalo, e iai fo i le awa noa la te wheiloa iai ma le pā le mia, wha pia fo i na fia wheiloa i atu i le tai fono o lea vaenga wha upu whai, le sunga la auli le watea polata i vao fosi smet. Wa wha iloa le tamai te i pāle mia le na saunwanga wha laua i tele le vaya sonei. O le whaatua tuaina ma le whaatua tuaina o lana te inga wha pāle mia, e whirifiri le pāle mene o Samoa, a e leo le vaya nga wha upu whai. Mo ia wha iloa foi e ia inga wha le wha vaya maala o mea o le nala asanga, ma wa nofo sauni ia e wha tino, i luma o le fono au au whaitu la fono po le pāle mene le tino. O le whina ngalo le tai o le malo ua tali ai se tā penanga se vaenga o whaipule. O le wha whale tui o le na vaenga wha upu whai. Lea ua lau manu ia ai le wha atua se lafo le le wha atua tuaina i te tonu o le whono uso Samoa. E wha amuta ai le tofi pā le mia o le sui whaipule o le tu malo palota o loto whanga. O mōri maua leo e pei o le pauta wha asaina o le aisa o se paipa e ula ai le aisa. Whapea se masini e fua ile ma mafa po se electronic scale. Le ana maua se o so whainga i le whale o se ainga i whatausi i savai. Wa te ena maua le talia le whaamsinonga maua lunga o na avea ma maua leo. Ina ua manu malo le whina ua le na mōlia malana loia. Na whina ua i e le i whaamalia ina i inga whaale tū la fono. I le whaatino ina leo so whainga po se drug raid e whapea na maua i ana koti. Aena whaatino lea ngai o inga e unoa ma se tusi whaatanga, po se search warrant. Na whina uro ia leo sa wha o ngā le malo si anga whaale tū la fono leo. O loo ai e le vaenga sfuru wha a, o le tū la fono na koti, e ma whai euna lato uru whale se no fuanga po se whale whai eisu e suenga, e unoa ma se pepa whaatanga. Pei tai o le mai ona funga ino maua le ua molia malana loia, whapea mōri maua leo na whaatino ina leo so whainga. Na manino i le whaamsinonga, o le ngā ruenga na whaatino leo, e le i whaamaria ina i inga whaale tūra whono. O whautua ina i le whaamsinonga, i lana whaai unga na whafunga ina le masina na te nei o te sema, le matanga ruenga o leo whare pui ma le toe fuata ina, o te tau na toe o le lei malu o le malo i le tūra whono, ina i o lato usina fia ia inga i te tau na whaatino, pe a whai e alu se o sa whainga i sa ili eise no fuanga i pe o se whale, o loo masalomia i se ngai o inga tau sori tū la whono e whasino lea, i la au mafuala au whaasaina, e le mana o mi ai se pepa whaatanga. O le mata upule nei tau whaamsinonga, o loo mori ai le tasi i pita pe sa mino, i lona umi o le sifuruono tesi ma le valu kalama o le aisa, po le methamphetamine, whapea se paipa ma se masini e fua ai le mamafa. O ia vaenga umana tu inatu e leo i le aso. O le asu e ai mōri mau le masina na te nei o te sema, peitai. Ina ua manu malo le talo sanga le ua mōlia malana lo ia na whina uai, e le i whaia leo so whainga e tu sa malo le tu la fono. Na whaatonu ina ia le whaamsinonga ila na whaai unga, ia te ena vaenga umana ta pena i leo e avea malato mau, e langolongo ai mōri anga o le tasi. O talai o le na yaso, tātou whero ai. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso. So whaponga na manu le tunu le wina tu muli o tātou tala e pean whaponga i le so. Tautou mai o tanga mai a tipi au tanga mai a. Asta vai ngā tala le tau mō si pean manu le tātou tunu. O lo tu mau ane mena pa wina o ki lani lua sul lima na maulunga marona manu le pia pe sul ma le pitu. Au aoni smainga o ki lani. Vai ngā tai au. I la sparoile me au aoa. Pa una i ti munga a sul po lai le manosi lua sul lima. Le vera pa moina mo tai au se wono rona manu le po
winga o tau ane malasta nai pa uti munga a waa loso fa le bela pa mawina lasta na i marona malu po suma fitu o winga pa na tau ane mai le sa pa uti munga a waa ane ba o tatu o lotu loso lima le bela pa mawina la sa marona malu le piapi e se furu mar fitu le vainga ngata i pale mo la tota pena iai pale tono le tau le so ia pa pena po ia tai au le tau le sto na e ia sa sang fua ia le lava ta pena me o silpia pa tuanga le wor sai teni sila ma time ni sila tanga venga le ACC pa talo pasi o tanto tuno o Samoa ne vanga le piafi ina wa tula ma time slui ba mra bilu te te ale tula fitu ale tu sa tanto time ia o lo tu maun mana yo tau o lo awa on smaanga o kilani wa ma tu mai pe on silpia te leole ti munga sa ia lo longa ini ba so tona yatu bela pa moina mai sa moa va tu lusu lui polo tu mauaile bela pa moina mo no manu le fia pia lusu lima o se vainga i up no pa antolo manaya le tau sulu la wa po ni sibaenga anga e po inu tu ai pe o wai kanto roto ro ma tau po tanaki mano tu ia un ko ma ngai alaba sulu la se vainga na pe plenty pa some kin country kispo mox pay la mo Wellington mai a mili fa mo le manga ia ani awo ara o mako ngol mongo e sa mali le pia manga ia ma ro fa ma nosi o se vai ngor na wa rapa palms no maybe amazing tauranga ia nga i Christchurch mo no tu so ai on ko manga ia ma no le pia ia manga ia sa di vali ia mai lo fa luk ma ia o se ta venga na ta le tau ia bang si ta to no ia me se nisi vai ngonu tu ai mo si fil maro ta to no loas pulo mrabi lu te ele tu la fitu tau tu le radio Samoa so lima i va toru a mo si me la pa ponga ta to wanga upu pe ente pelena telenga ia si apa tu i pe E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua uma ona e tofi le la au mai pulotu. O le la au na tātu ue whai ai le tā whesila whai, o li masao whao li ulito ma le whaamate ngā tau. E mafua ai le upu. O le upu e whai ini mea ua uma ona tofi, ma whaamaoti. E whaamalof talai, ma ua uma ona e tofi le la au nei pulotu i pa ia ma la velave o le vausa, lea ua epa i le mauta. Ua uma ona e tofi le la au nei pulotu, manuia lau whaazausaunga.
mai whamano se pōmani o le kani sia pāpo tonga ke Santa Maria Samoa mai wiri tātou patia I pēr le anga le leo le matai ni aso la singa sa penga il maro le atano tāpo inga le atoro tātou atano I tu asin sena tono leo wai pātu le la I le anga le leo le matai aori tia me oma le ni aso I le alofa ma le anga le leo tātou atua maulunga pēlevi inga po I le atua I me sili nā saunia mai se o le tausi mai tausi atu le ule papo ma le ule pale ia me se o maota ma lao le ngata ilea maro le atunu pata o tori ngase ngase o le tino whano noanga io I alfa maro longa ma le wha mai senga lo tātou atua ia tu mau I le atua o lona lava vi inga e le au noa luas pa wadu mana apirute ua te aile tu lai fitu tautua pa ua o le Radio Samoa su lima I watoru a mo. Mori pa manoma pa patai pe nga yani a tau sabea Al Harrington lan tautua po le nei aso malo uso malo ngalue po e tuia marunia to po na po tautua pe nga ya sabea Al Harrington le so tai au ya tato maputa mio lusu pai kula di ele li o malo si mo a le ya de grupo mongo ya malo si mai le li tato tio atu ya so mai I lo tātou vai. Ia an whapo wina leo le malo se pe o la eto o e whātaritani I le li an whapo wina lo lātou malo se pe o la eto. Nai minute, ia an telefone le tātou la ino aso I pōr maro le eto no. Toro pitu tasi lima I matoro numera. Au ne ngaro le tātou apia pōlinga le YouTube channel. Ia, apena po le tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz. Mari kere wa mongo pepe mani mai lau pasi pe apple pit porque era apple pit le anga ko por kala me po solo po ngal por kala me po le o na tu ngam pero tani pe atar su ya se va vai pe po ngi por kala me ke o mis ang le bongo pa ki atala pau fiu tala pau o psilia ko ai o le inga be ai pa ko le ba ave mai ia fiu tala pau so le ia pa lungo le pau po o va se koe sau kasi ha. Bye.
mai i le se kulima i vakolu a mo Radio Samoa Vevela a Ua mawhai ona awina atu ai polo kalame mo lau community. Ua langalonga ina maalosi ele Auckland Council Local Boards. Te pena lau fala, mo ta whaonga ile Music in Parks. E se fulu walu kono seti, ele aisi tutongi. Mai ai Januari e o atu ya Aperila. Mai moa ile Opera, ile Botanic Gardens. Ricky Morris ma le Automatic 80s, i Pakuranga. Ma Midge Marsden i Blockhouse Bay. Mo nisi whamtalanga, tanga iana ile ourauckland.nz ma o omi le things to do. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sabale Tau Mofie, Omega Ka, Fili Mai Loile, Omega Ka. Omega Cars, Lua Selau Cavities Drive i Manukau, Pole telefoni o iwa Lua Vitfitu, Lima Valu Tasi Lua. Susu Mai Manukau ne, Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. A whaialo sa ili se a onga a matsa molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talofa. We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Taimi tole mai lua, sulua minuti ona tāna, ole tole walu na o tāna le tātou laina, sa more tonu pele, tolu pitu tasi lima i watoro numera. Ia, mala au mai, ia, paina po ileo loa soifua. Ia, au ni ngaro tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz. Facebook page, malungo le YouTube channel, mo le, bala kedo mo. Pepe madia mai, ia, pepe madia. Mai li kai po. This is your celebration. Weekend celebration. Tali ala sa laina pa leo tuai ma ya e lo anti ya sina leo lunga la pia polinga sina leo ma no la ma mai ana no ta to laina e o ya pena po ia la ye pa na pa ya ma no la ma ga lu ne ya so base p matai linga ya ma no la ma pa ya o pele mo tunga we ka pa uso o mai California ya ai mai malulu wa lo va pele mo tunga ma ainga lo ma puta mai California pena po ia be chini ya dan o i ka ro pa o ma wa ngale pa ya mosa ma ro la pa ma puta mai Melbourne alo sina anti mai Melbourne ya anole ba mai ali ainga pramo leo pare tanga mai ainga mai America ma lo la ma puta mai ne fiafi la meko enoka ya via po ne fiafi ma pa sa ngon ma lo ta so tro yo ya pa tai ma lo la ba arosina arol pa ya ya kammal musika ngara ko ngi ole ka fiki ala fiafi ya asulo marco ko le sa por ko pa ngole o lola ya ai pa mo mo le loko pa mo mo loko ana mo ko pa mo mo le loko na mo ta to laina ya lo telen tato program ya o mo la ko langa ya ma no lo ya ko usu mai po todo pitu tasi lima i to numero na am no. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. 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 Weekend celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. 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 Celebrate good times, come on. Let's celebrate.
Mnole tātou leina mo le minu te tasi whamunu mole. Ia no po le tātou imeli. Ia mnole apia po linga. Ia malunga le YouTube channel. Mio e nai amino. Wale kere o mango. Pe mai ia hano sina ati ma ngai ia kaiminge le urusa mangi. Kau ngopi ia masinga pua uli po le no le apia. Seki ia. Ma ia menga le urusa mangi. E leile ngao. O le ngao le kamanga le sa mangi. On kuan leia mo le patu tangata vale fa po le mara le o kalongo fa po mai o anga ka sami sa man ki le sime po le o nga o nga so i po maro loi This is your celebration. Weekend celebration. ya te tono wa mai a le mai ano sina ati ia manuia te le so i for maro le tono pa tai ano sina ya for pa pi to i for i maro pa tau ba po le ngale radio Samoa ya pa mnia to so for maro le tono te mam te na o so mo pa pinsa la na pa na witi o to uma pa mnia to was so i for le so ya nga le li to i fa o popo nisi tau sanga sele so i for mo lai ta to mo tu pe ia bea pe tato e whai alona pingalo. Manuia tele to was soifua. Happy birthday to you. O le o ta pena mai e sive, ma ela le tato pese. Pamni o soifua. Malo le no. Le wa. So si lima minute o na tano le tulai. Malu. Te kua le radio Samoa. Se lima iba tolu amo. Hey girl, take it easy. Slow down, so far on my knee feet. Then I went out, fast and furious. Soon a girl, so please go slow. Hey girl, take it easy. Slow down, so far on my knee feet. Then I went out, fast and furious. Soon a girl said, please go slow. Soon a please go slow, yes, slow, slow, slow.
Samoa. Tasi lima iwa tolu a mo. I'm just walking in my bed, styling by my side bed, looking at me crazy. You ain't got that money, get the gang gang on my way. Stop with all that hot bed. Then what is you saying? I'm still dangerous with no gang gang. I'm just walking in my bed, styling by my side bed, looking at me crazy. You ain't got that money, get gang gang up on my way. Stop with all that hot bed. Then what is you saying? I'm still dangerous with no gang gang. Maniel, so our brothers, you come DJ Dave, they're lofa monia, lautu me umay they're lofa. Tabi tole mayono minute ona tano ni tulai balu,
Ile tautua le Radio Samoa so lima e watoru a mo. Patalo patu ya David Masanga kiri ia e ala unga unu ngali. Fiku vai asonga ke maro roa. Mu ia finge umo. David Masanga madu ia le fiafia. Te oi marparitro manu poano. Talo patu ya ake fio su e ia lo eva mai Tacoma, Washington i Amerika. Amu ia ko ngai maruru pia mo hal maruru ya lo fatu mo to America ma tu no mao ya anga lele ta to bala ai ma tau sia pe o to ma to e pe tu no ma to no fai se ki musika no sina ansi ya pa tai la ba ma to mai ya maro la tu no lo pe na ona ma hu ta mai ngale ape po linga la me ko enoka ya maro la ba io ole a fia al copai ole a fia al copai la sa pa mai pa te amos kamanga le fia pita itu ole copai kokoa ia fai lo male fia mo lo pa te lo so ya pele motunga ia no eva mai o California se Obama ai po inga ko pasi si langa i fia anga mara pa se wat mo morta so pasa longa pa business. Hi, I'm Leilani. I live with my husband, kids, and my parents. When one of us is sick, I call Healthline. It's a free service where I can talk to a nurse or paramedic for health advice and information about what to do next. It's available all the time, 24 hours a day, every day of the week. And if you want to speak in your own language, just ask for an interpreter. Call Healthline on 0800 611 116. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo leo. E te leo mau tinoa, po o fea a matai. I le MSL training, mātou te whesoa soani atu. Mātou te malama lama, o le amataina po le toi fo i atu hi aunga. E mawhai ona whaafai ta. Ai olo o iai le mātou au whesoa wha maoni. E taita ia, malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se no fuanga i langolango ina oe, e wha amalo si au, ma wha amanatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu se lau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, i inei. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea ai le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lua minutu e ona tāna le tūnai manu tautua de Radio Samoa so lima e watoru a moto e whatalo whātu pa e maurungo ro tātou tunu au ki rani malu tūtua oi e me se lama nei o tamā e o tina tu asinsina o lo o tāpo e mai moto malawa lofa tele moto. Ya mo perso i fotoro e mai le imran pa mano longa e pa yatu pa yane pa ifo ya morto manosi tofi o tofi ai o to nga luem tato umalama le lofo le na le o pole stofi pa te picho nga wenga le po be yaso la surono januari le wa afa po ia le masina mo o le tau sanga lo o lo lima masango fiele lofo le li ia lo wa penar mo au mo au lo to so i fo mo tato wona manuia le tātou fōlonga. Ma rola whapaptai maro le tano o maputa mai whapaptai lo tau te lia ina o le whatau whaare o unai mauta malawa ton lo sā patwinga renga pia lama maputa mai ai mo le atur whamano mar whapaptai le whinga runga tutofi le atua lo o fōla le tana lei i wani nganga mo ia moro malo whapaptai ia mese la toi leo ato toi marosi so mauta sangasi moto malawa lopa tene atu si la fia le ti ngao to tino talo pela pa mano longa e mo o to mo mano si ngandu ya pa mano va tai ele mano le tino le ma puta mai pa talba po ya ni o ainga per amo leo pale tango ai ya mai America pena po ya
Pernice o so vale alo fai ko mano longa Brisbane pernice o so vale mo yeo ko le fo I mar panga mar ko wo ya no ve mari ya le ko yo ia ai le mautanga ngai le fi ango le visa le mo ai le papela o pa ko le la ko po I ka Malaysia so la ka ke ba mai sau mo se oso ole se wapanga na I lunga le mautanga ngai le visa le mo sau mo se oso ale papela o pa ku pernice o so vale mo se oso le ai ia enjoy your holiday pe lo po nai ya long pa na me se ai ngai nai Brisbane ia ma lo o mai po le ia ma puta po nei ia o toro nei ia ma lo la ma lo la tlo pe la po malanga ia ia pe mai ia pernice o so vale tai to moriatu ma to lo faanga nei ngai ai ngoro ma puta mai Samoa New Zealand ma tatu ia Australia Brisbane lo patu ia ma lo la sai me to po mai fa mria le o nisi o pasi si langa le wo ba ai tu pasi si langa mo au ni ngalo se lo minga o le tusi o le ba ia le tusi o le so nga pasi ai mane lo minga o le ba Pilipili ia e mo wai fa lu penga o Samoa sifo tutuila manoa o nisi o taratu o Samoa o langa upu o le mtapa yo yan matai I le whainga o whaana lawe e pei o whaipoiponga, maliu, o le osi ngā o ainga, pisiripa inga o paolo, si I whaaloalo whaangingo e kāne sia, e amane tele o le ngana whaaloalo. Pits puru tā la le tau, pits e puru tā la, e lo koe limas puru wha mole mole, please. Ua pits e puru tā la le tau o le tusi whaalpenga, mo le sirpia. Nā le o pisa lama le Radio Samoa, tōroro pātolo hopu o Emilio I Manukau, ia e mawai, mo nisi mamtalanga ia leilo tanoi lau fonga pia mato ofisa le oiba lua no rua tasi lima iwa tolu numera o le oiba lua no rua tasi lima iwa tolu ia pere tanga I ane I le shopradiosamo.co.nz pa yesa oka a toti no le tama wai wale mangai o le pasisilanga I le fianga o Mota'a o le anta o to ia le fiso mo na lau I o pa ia sau ngata Samoa au le nei pasi silanga pasi no tonu I le mautanga o ala mutampanau pio anga o Mota'a I au kilani nei whapea ni o mātou paolo maulunga mātou te malua I so se tapa o le ke lope ia tulou tulong lava o le apa tonu ina le tātou fontanga I le aso mua o February Lasto na ile tu la sulu ile oli no fuanga morsi pien malu o le tato maptanga o ina le PIPC papa toe. Mala au palo rotu ai fo ia ila to uma sata aro le ne kalapu la pia mota I Samoa ma au kila nei o lo alalam papa au I au kila nei. Ina ia tato o wai le nei fontanga ia wan pa mo mo tato kalapu la kapi Samoa. Ta o tele lo o mai pa aliso finngano tala so I fo le lofa malanga leo le tua tai yantu lo to so I fo I le aso mana tua mai la le stana pa mole nisi me pia silfia tili oru tasi luo no tolu tasi fitu balu tasi lima fitu o le oru tasi luo no tolu tasi fitu balu tasi lima fitu mawole po le oru fitu tolu tasi fitu balu tasi lima fitu o le oru fitu tolu tasi fitu balu tasi lima fitu no fuanga o na le PIPC papatotoe numero balu se fulu po le balu lua Wiley Road I papatotoe papatele lo lau le maptanga numero so ta ia le na ua uman whale watu maleanga nga whanolo nisi na tato pasi danga rewa tau mai maleanga nga whanolo ia le aspai vai asa ma se mau sa mona tunu pene ia poto ar tau tai se la natu ia ma te level to nganke usiano ma ngalo le fangan benga le Radio Samoa ya le lo tano la fon fi on mata ofisa il oiba lo no lo slima I toro numera ya Silvia Chiliai pe te sumale toro no pa toro hope o Emilio I Manukau City ya now Silvia au Pittsburgh tala e lo to limas fulu mo Silvia Pittsburgh tala tato tu si fa benga na wa ya malanga fa lo
Leo whamara mitu te wate aile tu lai balu tau tua le Radio Samoa su lima iba toru a moto e whatalofa atu le atoru tātu tunu i au te oro nei ma tunu e mau whai labo mau mai lo whatau waa tālofa lama whatalofa atu foi i le malanga mai le tu ma le tu o ke lope a misi o tātu tunu Samoa lo la tō le tai, la tō le ea, la tō le ala whaatai le atua. Mon lama o lungo le ea tunga mau le elia, tu lo le ngana. A le lofo le li saonga le mu mai e whai ngā malanga i le o atu ma le o mai. Leo tātou whera i lumo nu, la po staimi. Tō ta liu whai ngā malanga. Yo, a o lofo le li. O nuian tātou whero e. Ia, o manuia foi. O le a tātou te ai, e wha mnia foi le o pia i tonu. A inga woma e masani. Ia, o maputa i tono nei i aotoro nei, ia po nuu tūtua o ia, ngai atu iai, ia, perawa ngai iai, ia, pai mani, ai tala noa i awainga ngai kauma iai, pai ngā malanga, pa malama nei, ia, nisi o tampu, ia ma nisi o tūlanga. Ia pia papea o tei mua lea, ele papea o ia foi, ia le lama o le longo lava e manui ai mea uma. La tau lunga le ana o lo anga e tu i mauta malawa awar pa o ngaina telefoni pa mole. Lau telefoni tu le lalo saong le mu i mauta malawa kani lau telefoni. Ke le ar kai me tani e lau telefoni i mauta malawa. Ai a kupur pa la ve lunga le wala. Ya. O ina le lifa ia tau longo le Radio Samoa. Ta awara le mole pa sia moli. Le lo poina sa ka makau mo nga male ya tuli lo sa of ko le ala nga kongo moli o nga ke ba ko sa o le lo lan me mat ya o mais ka ya se me nga o mai ya ma no la ma pa tain ma no tru ta o po tanga le ya o mo kwa manino amo me o sign po yo tu la pono ya mo ta to malama o nge ko ma winan si lengi me nga o kako sana ya ke ngai po ya ko pa pe o le o tele le uska ya manola pa tai ya malo mri po pia pia lo sina ti mri malo longa permise o so vale ya malo pa tai moli po moli sao ya talo pa manola pa tai ele maputa mai moli sao mana ainga lo maputa mai i Amerika o ko ele Maruru lo ia Portland Oregon State ia kwa Maruru o manga ia ka pa ia lo pato mo to ia o le wa fia pe me wa fa minute de su tasi ile po o la salulu ia sa o salulu to stofi mato ia lo patelato mo to familia le ri tanto bala balai tau sia pe tātou iona a olofa ia o tātou bāna balai no fuanga mātunu o lo tātou no fuai. Kau poe, sa uma skapesi. Life goes on, ooh yeah.
home sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she's taking him by hand. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. Talofa Samoa. Waule nei o ka asputi alu. Awal sui alingila waule kio. Aeva eva mai ina se furu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Money for you, and fine man.
Se pong Mario Suau Felice Micaele io e o mai o tinga o tau vina ma ia le pese a Taimi tu le mai luas puruono minute wa te aile tu lai manu tau tua de Radio Samoa so lema i ba tolu a mo mana to manu le ilau ta po inga Samoa mo ta malawa e me so la to lungo le ala pui pui le nei le anga e tu mo ta malawa fa tu tolu fe au mga nga ma no le pane ma no le nga le nea so ia le i wai mo nia to nga wenga la to wanga e fe au mga wenga pa ma losi le ta mata tau sanga io tau po ina o nga lu u la po nga ma no lo linga ai ma ke ma no lo e mo ga ki le lo fo le mo ma no si nga lu ai ia pe na la ma so i puanga tato te iai a wani pa bai bai tato le upo te whaonga ngai le se mi tu lo le ngana o motu mai ma le tau la lono winga o a tato o ese mai ma si o tato tunu e pele o topi ngalo lau e le tou so i fua e maula e teitso lono winga la e le pai ese pai e le pai ese so i fua whaango lango le isi ia po le au o si le fia o lo fa ma lo sia o mo le aso te mo lo fia ava pe le aso te pa vai vai ai la ngona lo fa no va te le to mo mai ni mel le naso o le aso e o ma naso ke le ko mo ava pe fa ma no sia ia te mo po ni si mel le mai i le aso to na ia tu sa ai ia la polisia so e se po naso la to fa mnyanga le li e le o ia si le fia mo ta so ilo al fa ma lo si ma fa ma oni esel manga o fa maoni se me fa ngata tele ya fa maoni ya mal au mai lo au ona le ma fa maoni ulu fa le mai le pile mu lo ri sel manga ya pe pai ma fa maoni to fiu bala au ai ta to le pe ko aku nga o fa penga venga nga o ya ambe ako lo se la paseng yo na utu watu ma fa mo le pule o ma ko fa mo ina la mo ai ke wa ko le pule ai no fa pe o e de ko fo ia ku le pule le sia ki ko le nga ma ko e test o po o lo fa maungi le nga sa wa ka usanga ia ko i ko su ko usanga fa maungi ya na ku le pule le ka ya o la ku le pule o la ka ta su lo va veo sorry o ka ngulu o ma ko yo for pule ko yo for pule ya le fa maungi ma me pe me e kusana so kasi maso ke o lo fa maungi tau sanga ngai tolu se furu a ves ka mai kai minga ko ale a nga a to ya lo fa maungi nga e ke le o silafia po nga ko le pule test lo fa maungi ka sanga tolu se furu ya e mo nga ya ska mai mile ya ko se lo su mi ke nga ka ngulu ya nga fa malosia ya o lo ka nga o nga la ko le pule ya ko si e mo ko kongi nga pang va pe la ko le pule la ke nga yo ya pe ka nga nga ke pe ro lo ko le building la e lo le pule nga ke matala ma ai ku le pico o so ku le pico ale al waku le pule ko siaki ko ya o la ke ka ngola ai awa le me ni kaka ke me pa la ngiro ka moe ko far nga ru lo ita wina da to me ya pe ango pako o fa maungi o me taua kofi o ke nga ru nga o em to ai fai e lo fai me nei ambe le lo se la pasenge ke nga lu ya ma talo le li mal malosi ya mal lo tele pa maungi ai e wa ke ka no i me mai le ya se si po le tu fa mo nga bani fa ponga na tso ka ko ke o i le so mai e te pesili le li e te tala noa i le li non lava ngang pa ia so son sili le mo tato tau to lu nai tato tala tu tato leina mo le tato lo fa ya na tato malo lo ai na ia o te malo lo le ia wa le mi ngala ko sa por va vea wa manga ya por manga ya le o malo si e le se malo si o malo si me le li kanu le li so son ya le ko no ya ko sa fo ka pe au ni ana tana tu tato leina pe pa pe la fo ya pe o misi ya so i fu mo le no ya pe se me pe kala ngo mai ya tato tala no le madio ke risol mo ko ma ngai nga mo se isi me o lo ve si
Ia, a tatu tala noa so mo le malio ke so sa mangai. No tala tatu le no lo anga na bo se me o misia oe ia po aso I fu to ai ia na ia wano ia no mo le no tolu pitu ta si lima I tolu no me ke mala au mai ai ia mo le anga tatu tau ma mai nei po ai pa te che le lama le malo le tenu e le maputa mai lango mai. Oi so pa te tele na ma permise o so vale le mo tu no pa pe ngai ko ke ba na o ko sipi ako I Brisbane ia malo pa mia le le po ia toi po ia malo na mo se mai ta lo pa malo se fu ta lo pa Ara para kai ko para tunga la para ko ka rangi malo se fu rangi ba malo se fu ta wa me lo tai mali Uia le fa le kua bange na tunga la o kai ko. A ven vi ngai le tua mo ta noi tau. A kai mo a mo kai ko mo le ko lo fa anga sunga fa penga nga ta krai le ba ese ma fa kua lo fa ma fa alo. Lo fa ku sunga fa penga nga ko ala fa ma manta ma fa alo. Lo fa ku sunga fa penga nga Filippo ma le ku ka so le ka si nga sa le ka Filippo ma le ku ma fa alo. Ape sungar fa penga limba sep silipa ma sungar fa penga ba ele makiva ba fa kua crash ape sungar fa penga ka si fa biliamba fa kua biliamba sungar fa penga si pa ba kua lika sungar fa penga pinga so mo fa kua skarsa ape la penga la pa cho fa lu mo ranita ma fa nga ape ya ka ba ka lu nga fa kua len ban fa lo Peka wasa basi fa ka badi le vai. Kapeia ka badi fo pau ba fa kwa pepe ba fa lo gloria kula fa ka badi ba ka. Ape to bala tai polo ba fa kwa ape ba la ka ba fa kwa kwini. Ape lo di soka ba hana mboa markinga ba kwa ba inga lo fa ka badi ba ka. Ape ya ele fo maki ba eseka sei ba pida ba fanga ape ya ka ba de kongedio ba hine ba fanga ele fanga ba ko ka chefon ka ba de pe bika hanga pa ka na ka ko bro bono fa ko ka ko ya ka fa ko ma ko fa no ba la ngadi pa tai mo lo fanga I tau no fo mo lo ma pa to ya tai ma die mo rie ma no longo le po lo pat va kai ko lo fanga soi fuia Soy fuia. Mora no sa no mai ta pa. Oia. Na no ta to laina o lo anga para po se me o misi o le na. Sa soy fo misi a mora no e para au mai ai. Ya mai ro ta to mano lo e mana pa lo na no ta to laina o lo anga mo le mano la tuno o. Ya se isi me o pinanga et sa no me ni mai ngona pia. Hawi Potifara mano lava pa tai Hawi Potifara male ainga ia alopa le ole tato mau fili ole pole asolua Hawi Potifara ole pole asolua le pole kamena mau fili melangang pa no ia na mlo tato lena ia ngai musika Bora no sa mai ta no pa. Alo ka taito. Ma no sa fua, o ma lo pe man cha ko no. Le na vai ma lo si va tu lo sunga le dia wa. Ya, pa tai a to ni na ngai mo ni o ma no fua no, ya me so si o to e kan di sia. So ma to ina pa ma no pe teru. Ya, bora no a to ni na. Tai ti te da tai to mo le ava no. Ye mo na mo ni a to lo fa ngai sunga to ina fa ma do ma no fua lo. Ya me sisia e kadi si update e fakasa sa moai ni si te gente se te lo e kadi si e me se nei tamam tina ma tu se una i hano pana pa do la banga lu du el nei aso pai when ko se ama ngalu e kadi anga te oni tu ya no fa tu si onu pe te wa mai le ya le pata o fusiano ama ya e me se ne no tina si o tamai alu tuanu do fatu foi te sunga ya I inga maluma ya te foi sapi mamai
Ia o nove ma tōlua fa pe foi fono ma sian tōlua. Lo fa tōle uso ia rasila ma whanau. I fa pe foi si ufonga ma si whanau. Uni atua lo whaanga mo o te umara. Mise nai o ainga o whanongongo ma nektu rai a whai whai. Tā mua ma whanau. Ia polisu ngai a whamanu ma seu ma whanau. Ia o maranga tu mua ma lo maua ma whanau. Fa pe sua vādele ma whanau. Lo whātu mo o te umara. Mi se diri ma le au, lo whātu mo o rua ma le ainga whawes whanau. Ia lo whātu foi le patua ia lui au ma le no whāro taito. Ai la ba. E se au tua aia tua mawha ia mi steinu stoe ma si ona ainga. A lo whātu mo o tu umarawa. Ia lo whāngana e moli atu ia atu nina. Ma le whanau, o lo whātu foi si au whanau o lo whengai mo te au ngānu enga. Nei tūrau le pō. Ia, taito. Tai lava. E te no koe nā e whātau. Tai au. Te si relo o maro roi. E ua pape mai fo le au la ko. Ai pape tai te. Tai lava tonina mori po le tofi tia kono ngandue ai. Ma no whalo lo pātu mo no whalo i masui se to e kanesia. Mori e mano longa le po tonina. Te rawa mo whamanuianga taito aro whātu. Whātu, soifua ia. Soifua. Ma rolon sai mai tāropa. Tāropa. Kaiko. Oi! O apare ke whongi ma uia. Pau ia e o le pēr. Apa o a mai o roa ma urungia. Manguia la whawhakai la suga whaiwhiau. Ia bi ia le li lan pa marolonga ia o lua mātua pāne pa ia ma manu ia lo pātu ia urungia ma no whalo ai o mole no apa. Ia o lo whaanga e a waku mole siong ma uso siong ma ki ngā o lo whaimai o haka makua o a ke ngese urungia. Ia a lo whaanga hoi a waku si uso ia ngila. Lo fare a cua e va penso e cua ia e o lo fa poi va qui sia va fa le lo po ka fa po a ayo e va lo po manu ia o lo fa kaiko a lo fa che le foi mo lo va inga e ki ga mal fa ai te le lama patua apa ia le patia ia le pa mano longa ne di ia o lua mano falo manu ia mano longa le po ai lava soifua apa soifua ia soifua na lo lama lon sai mai ta no pa the radio samo alo ta no pa ia kalofa o amai ia le mangui e faftai ma wala mano lo faanga le lei ia se au faanga se au whangau do ia skadia Brisbane mia manung korua ia ila masela whangau ia Sam Laikiki maniu Laikiki mai se niu makua makamwhai whapea fo ingei i usila ngei o a inga umalawa ingei lo welen konge mai ngei au kilangi ia o lo whaanganga e waku ia longu mō ngei manu reua whaftai mo le mongo ai longu mō manu ia manu longa le pō pasai fua ia ia wha soifua bola mlo sa ro mai talo oi kalo pai patalo batu Harry Potfarma ainga ia marola pa tai per nisio so vale lo eva mai la mai Brisbane Australia Evelina Walika kalo pai lua su fitu minuto le tolu le baveao Indiana America lo eva mai ai Evelina Walika mana ainga marola pa tai wa ko ore aisa kalo pai o ka pia moangi aisa alo pātu Evelina wani ka mara ainga mano la ma longo mai ia o nao le vavea ia o tau ia le ua lus pulu minute leiva ia mātou ia o toro nei au kena nimero tutua oi ia lo pātu amlia le li tātou pāna malai talo po ia moli sa o ka no pai ia lo patere atu kare me pesere a le ua Sollecino. Ja. Altså, hvor er det gængen af dig? Wow, sikke jeg er gængen langt. Marie, hvem er møg?
mau maka e mo mai e ke pesto. Pepelo, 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 se sua wale pepelo, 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 o mau e la pepelo, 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 se sua wale pepelo, pepelo, pepelo. Sole famole molle, mauale popole, pau o se fica ala ukenge po ilole. Mai lo lima sauka e vai le masinga, fa ke ai lo wika, fa fia fia ai au wale pisa. Lue lue mai tiki mai ai ki finga. Sekia, fia fia band pa o mai ole musika. Eia, sauka u lima makasiva. Okeia, se io e se aso, koe fa mangalo mai ita. I'm sorry, pepelo, pepelo, se sua wale pepelo, pepelo, pepelo. Ona, hewe, nai apno tato leina, ia, pe koe lua ngai wala au, ia, whatalabatu ano sina, mai ano sina, wha mnia le tua, maro le tunu, ia, koe mano longa, wha tai ano sina, mo wha mnianga, ia, ai, mase hoi se waku, o moli, po moli sao, mai talopa, taito, manuia, ia, lange ma, whionga taito, mai mo moli atu, na no paanga, sio mātou a inga i nofo a nii. Yeah, and my grandmother family, whaapatai tēne lawa lau whionga taito ia o paanga mai a moli sao. Mai moli atu na no paanga le whionga nofo a nii. Yeah, ma sionga grandmother, yeah, lo paanga na mai a moli sao mole ainga. Nam, non tato leina mole, mesi 5 minggu ke. Yeah, tato tau ma mai le marangang whaarolo, e whaapatai maro le tero, ma putamai. Mafuta nga
Taimi tole mai, sepuluh minuti o na tāna le Julai. Iwa tau tua de Radio Samoa, so lima iwa tolu a mo. Tālopa. Ui le la wasu lunga le kokora isa umanga i le fiafi. Lai manu lua Amerika sole. Ia, malo lava moli sao patsi mai pa po ia sulunga a meke malo time up to mai tama matu malo uso time up to mai pena po ia sa mo tu lai so po manuia sala martato tisa ia malo lava pa tai so mo tu lai ia e manuia po ia po fangare le fia fita tonu taulunga stau tua le nei po alofa te la teitso na yo tamana yo tina o uso mo tu pa pinsa la manai pana witi alofa te la to mo to au ki lani mo tu tua oi tato bana mana ia no fanga tato fe lo ai pe ta sanga mo lia i le aso mo na solo tausi mai le tua tato no no fo bana mana o api tampa inta le ala mapua ia o lofa le wa fa le masino neto sanga po tato yai masino Januari ia pa mo lava le anga le leo le ie tau tai o ia lo tato sa ia ai lofa te natu sala lini misa da lo penga o tai so malo tau tua tru ia mai se ngan wenga le tua moriatu o lo anga sia u fa nau i ni sila sana le msio ya na yona matu e Henderson Loresio ma Paula ya marpanau le tina ya Ginger Henry Josephine ya my grandson baby Carl Ferretti and Ben Sino Uzo o Benedict James ya ma Christina ya ma le tina alofa anga muriatu ya sala lini ya mruia le afiafi ya la po se ngana wole tau tu mali le fa ponga malo le tunu o fa po so po tu le ngana taito o te fa to e sia mo fa mo la lo tunu e pele lo to fa mangalo mo le o no fa tau ba ma no tu sai ni so ta to mia lo fa te la to lo fa tu le ponga no pa ia le tu so sto vini lo fa no manu ya o wasa mo ta ya mo tu sa mo la chalo fa mo mole ta to ye tunu e mamao alama tu langa lo e fa ponga mta to pa longo ia tatou tatalo mtuli mai le lia mai lava ia luna faamaoni lana faamasino ami o tonu maua no tatou piapia lofa te lau tatou mo tou uma lava manuia manologa o lenei po faapuina i tatou lii apulau tele o le alofa tunoa o le alii tofamo i filemu lona agalei maua le aso ataeao foʻi a le viiga iā te ia manuia manologa o le po tatou taloto o le auauna soifua ma ia manuia